Ассаламу Ӏалайкум, махкахой. Салам-маршалла массаьрга. Цхьана оьттина долчу хьолах вистхила валлара со, яра шуна массарна гӀардаьлла хеза хӀума ду. Па-де-Кале волу гӀали чу цхьана гӀалгӀай жимастагас ваха вахана уьш диттина, цхьа учитель вийна, цо шиъ лазийна, иша чевнаш хилла, больнице бала хаамехь хезаш, кодин дакъа дан. ТӀаккха хӀара хаамехь хезаш массара а, иза нохчи вала, чечен террорист, чеченский террорист, чеченец террорист, чеченского происхождения, кхи аьлла чу тоьхна. Иза 100 процента харц информаци, вайна массарна а ховш ду, кхарна а ховш дара иза. Фиш С, список С аьлла, цу юкъе хилла вай иза, цу юкъе иза хилча, жимастаг. Магомед Мухьаммад Могушков. ТӀаккха оцу список юкъе иза хилча, иза нохчи воцург царна хаа декхар дара, тӀаккха леррина еш цхьа провокаци иза, цунах лаьцна. Иза шозлагӀа дов ду, дӀо цкъа хьалха гӀалгӀай цхьа дов даьлла, гӀалгӀай ва вежарий ба. Цига нохчи бала яздинера ас тохара, кхуза YouTube чу ду иза дан. Ас гӀалгӀашка дехар динера, шу шайн къам дала Ӏохуьйшина дара. Тхуна шу подвигаш ца еза, шуна тхан подвигаш ца еза. Оха тхаьш динарг тхайна тӀелоцург ду, аш шайн къомах волчуьнга динарг шаьш дина, тхан къомах вала аьлча, нийсо хург дара аьлла хийца суна. Иза схьа ду, Дала диканца деза иза, муха хӀун хилла а ца хов вайна хӀинца билггал. Я хойх тамаш а бан, хӀунда аьлча кхара къоьлла даккха. Я хаамехь хезаш, къаьсттина нохчашна дуьхьал болх беш ю окху Европе. Иза ас ца дийцича массарна гуш ду. Кху дийношка оцу Палестине пал дӀаболабелча со чӀогӀа кхийраш Ӏаш вара. Делахь нохчаша цхьаъ ма дадора. Чу ма лелхавора, чу ма кхоссавора аьлла. ХӀунда аьлча вай кегий наха алар новкъа ма хетта, хьекъалца кхин башха гена бац. Окхара шаьш дӀо хоккеисташ ловзуш йолу шайба санна ловзабойту цхьацца болчара. Дукхахберш-м Делан къинхетамца хаза кхетам болуш, иман долуш бу бан. Я гӀуллакх, Дала мукъалахь, хӀинца къамел дина велара со адвокатца. Иза адвокат суде чу лур долуш ду дан, хӀунда аьлча диффамаци иза йоцу цӀе тиллар, вай маттахь даьккхича. Диффамаци гӀазкхи дош дац, амма тӀаккха гочдо-кх ас цунах. Юха клевета иза, гӀийбат ду-кх иза дан, бухӀтан ду-кх иза дан. Иза вай дешнаш дац, тӀаккха шуна доза кху дешнаш. Цаьрга, ас къамел динчу адвокатига ас дехар дира, хьоьца ца ваьхьахь, дика волу адвокат лаха аьлла. Я хаамехь хезаш, иза арадаьккхинарг, иза нохчи ву аьлла. Иша суде чу бала аьлла. Цига иша тахана, хазнех санна вайн хойхьа карабаьхкина, муха баьхкина. Террорист ву аьлла, преступник ву аьлла, суд хиллачул тӀаьхьа бен ала йиш яц, оха хаамехь хезаш кхоло ас скринаш йина, чу тоьхна цара террорист ву аьлла. И дов фу аьлла даьлла, муха даьлла а ца хов вайна, оцу лицее, оцу кӀанта деш лицее, оцу преподавательца, цунна цхьа личный хӀума а хила мега. Иза правоохранительный органаш шаьш къастадо ду. Амма хӀинцалехьа иза террорист ву аьлла чу тоьхна цара. Юха иза цхьаъ ду, шолгӀа делахь, чеченского происхождения ву аьлла тоьхна, юха чеченец ву аьлла тоьхна. Доцца дийцича, вайга долуш дара вай дег дан, цига адвокат тӀелаьцча ахча дезарг ду, оцу адвокатан буьза мах дӀабала, цунна болх дика байта. И адвокат, оцу адвокато аьллара вай хьадан дезарг ду, а вай аьллара цо дерг ду, Дала мукъалахь. Кегий нах ларлуш хилалаш, ас дукхаза аьлла, кхуза и общий мероприятеш йолчу хенахь, кхин праздникаш долчу хенахь, цига ма ирдалаш шу. Уггаре аттагӀа оцу хоттал кечво вай къомах берш бан. Хаза оьзда хила, гӀиллакхехь хила. Вайна коча ухуш сага вац шуна кхуза, вайца дов долуш сага вац шуна кхуза, вайга хӀума ягӀаш сага вац шуна кхуза, вай ваьш лар тӀехь хилчхьана. Вай нехан пачхьалкхаш хьадаьхкина ду, вай пачхьалкхийн низам лардан деза, вай гӀиллакхехь хила деза, вай баркалла олуш хила деза, корта бетта безаш бац, амма тӀаккха вай гӀуллакхе хьовсуш, вайна эшаш долу хьашт кхочушдеш хьабогӀуш бу кху Европера, хьадогӀуш ду кху Европера Ӏедалш. Цундела доккха дехар ду, шу дац шуна, аш цхьаъ дойхьа, шу дац шуна юьхьӀаьржа ийцаш дерш, вай къам ду шуна, оцу вай къоман сий дан деза вай, цкъа делахь, шозза делахь, вай вайца сий лардан деза вай. Шу Дала аьтто бойла, Дала нийсонан тӀе барт бойла-кх вай.